Der Zahn der Zeit vun Hanns Glückstein. Was do uff dere bucklig Welt erzeugt is unnerm Himmelszelt, halt nie e ganzi Ewigkeit, denn es werd vernagt vum Zah der Zeit. Was Menschehänd erschaffe als in Russland, Indie, in de Palz, was em durch Erwet lieb un deier, in Peking, Oxford oder Speyer, vun was die Leit begeischtert plaudre, in Japan, Grönland oder Lautre, s mag noch so groß sei, noch so schä, de Zah der Zeit nagt's korz un klä. De Zah der Zeit is dick un stark, is mächtiger noch als 1000 Mark, ja, dauerhafter noch gewiss, wie's allerstärkste falsch Gebiss. Was schönheitsprunkend, hoch un stolz aus Eise, Backstää oder Holz, Verderbe trotzend ufwärts ragt, de Zah der Zeit, der nagt un nagt, bis wie Papier, wo mer verkrumpelt, de ganze Krempel zammerumpelt. De Zah der Zeit nagt nimmer mied, dort an der Cheopspyramid, am Wasserwerk in Halifax, am Mont Blanc, an der Nordpolachs, am Südkap un am Dessertbesteck, so gut wie an me Wasserweck. Der knawwert ohne Rascht un Ruh an Vorhäng un an Boxkalbschuh, an perlebesetzte Diademcher, an Knackwerscht un an Appelbämcher. Der Allesfresser macht sich sacht vun moiens bis um Mitternacht an Marmorberge ganz verstohle, an Quetsche un an Ledersohle, un selbscht die liebe Pälzer Mädcher vertilgt er grad wie Schinkebrätcher. Der suckelt, wann er net will nage, die Fettschicht aus em Schwademage, macht sich an Handkäs un an Rippcher, verzehrt die dickschte Kaffeedippcher, verknawwert Lunge, Herz un Niere als grad so gern wie Butterschmiere. Der raspelt mit de Stoßzahspitze Zement aus alle Mauerritze un losst net, bis er blitzeblott des ganze Haus dann gfuttert hot. Ob Sandstää oder Tuwakblätter, ob Schinkeworscht, ob Ablaafbretter, ob Feddrehalter oder Fleesch, ob dick, ob dinn, ob hart, ob weech, ob Hermelin, ob Narrekutt, ob Blumme oder Zuckerdutt, ob reich, ob arm, ob Schorsch, ob Heiner, ob Känig, Bettler oder Schreiner. De Zah der Zeit, der werft sich druff un isst zum Friehstick alles uff. Un wann er dich, du Affegsicht, uff seiner Wannerschaft verwischt, vernagt er der in wenig Woche dein Kerwerbau mitsamt de Knoche. Un eh dein Mund noch eppes stawert, bischt bis uffs letschte Gramm verknabbert.